pen nanglitum neli channel along vang pen nanglitum aphan neli kangsam pen kardom nangpajirlo, kardom. Korte ingjir nanglitum jongsi nonpu anta neli channel aphan subscribe lang te kachinghon pen neli channel aphan subscribe tha, mesen mesen alam neli nanglitum aphan keke apor sami nangchethan pon-ik bomji. Lasi pini ilitum chethan pon nang lake arta kechumhek pen, penang kedo mate arta kechumhek pen piso ke-en alam ilitum malomso apor pen itum chethan pon nang, lasi korte labangso alam arjan chuje tik an nangtum aphan kelang aphan si nelitum ahin pen choninglo. Athe nangli jongsi lang pajut sopse pulo tangte nangtum kopisi neli kethan ma, kopisi neli nangtum aphan nangchethan ma, nangtum klardak pen chinidetpo, klardak pen nangtum bujijedetpo, kopi abang pudam neli son long kaningje. Lasi angton isi pen kelang ponji aphan si nanglitum aphan choninglo. Nangli konpo. Lasi ingjir atum, nanglitum do-an aphan sitame neli nanglitum aphan isi karcho alamthe do. Nanglitum ning chipi pen arju-ik tha. Ingjir atum, nanglitum matha tha, nanglitum jongsi arta chumhek pen ba isi pudam alam lo tangte nanglitum ningkan 11, ningkan 16, 16, 18 la angbong pen nanglitum jongsi penang do pulo tangte nanglitum aphan aphrang kevang kopisi manji ma nanglitum chechini ma, labangso alam neliphan nanglitum kematha ateng pen neliphan malomso aphan comment along pen nanglitum aphan nangpachini tha, athe neli ta sa-o chini kangtung, athe neli mathadam arta kekomhek pen jongsi penang do pulo tangte kesungji atovar si atovar, kesungji atovar si onglo, athe pulo tangte itum kematha sitame ingcho-ilang, kecharli sitame charli long-o-ilang, kam ason sitame itum thek-o-ilang, lasi la-an ningkan 15 pen 18 an angbong lasi neli pudam, lasi nangtum laso-an angbong pen nangtum penang dokok pulo tangte lapen nanglitum penang dokok pen aphi lam chunu pu nangne, lasi pudam sitame neli ahok si nangthan nangtum aphan. Mo osomar amahang kethek ahut sitame nangtum aphan kesungpik asai dokok ta thek, ba kesung nangkok ta thek. Lasi nangtum aphan choningri ke lapu henlo, nangtum arta kechumhek pen penang dodeji aphansi nangtum aphan choningrilo. Lapen isi alam nangli penang dokok sitame, nangli penang hai pen sitame nanglitum jongsi kamatha ajakong ave pulo tangte nangtum kosonsi kachingki sitame kepachingbar thelang ma, lapen ke lokhai nihai atum aphanta kosi aman pithekji ma, ba hem puriar aphan sitame kosonsi aman pithekji ma, lahai ilitum penang dode aphrang aphrang sitame ilitum kematha ardi chepat dojo nangji, lapen ke arta kavepin pen ilitum penang dokok ke hingno, athe komane angchir atum ke lason he, apinso ahem ahem plang-o, lason lason do, gari motor do, ajat do, lapu lapen dopo, prapjin pen penang dokok ti lasi. Prapjin pen penang dokok puvoiphit sitame hadak kesungji aphrang kevangji alam thang chininepin pensi penang an angchir atum ke penang dokok titi lasi. Nanglitum aphan neli ahin pen nangpachinilo, nanglitum arta chumhek pen penang dodeji aphansi lapen nanglitum aphan isi alamthe lapen nanglitum arloso atum penang do nangji ateng et pulo tangte keprap nai pusita, ba arta kekom nai, ke-ong-e nai pen penang doji pusitame nanglitum jonghe le nang arta ave pusitame nanglitum ningkan 18 anke dovek nangji. Lapen ajahak penang an arloso atum ke pen ba penang an angchir atum ke kematha ardi chepat dojo, penang an arta ke-ong ansi penang do, ningkan 21, ningkan lason ningkan 20 pen ningkan 25 angbong si penang do atum ta do-o sitame penang an angchir atum ke lasonsi paprap jinjin, penang do ta paprap jinjin, kopi tong kachingkhang alam ne thang chinine sitame lason ke hingno lasi. Nanglitum jongsi penang do paprap jin mate nanglitum kecharli apor longlelo. Ko nangli jongsi ningkan 15, 16, 16 angbong pen nangtum penang dokok pulo tangte ilitum kecharli ason sitame itum chepapleng un-elo lapen ke ilitum kosonsi monit aphan aman pini ma, kosonsi hem puriar pen chingki ma, ba nangli hadak penang dokok tangte kosonsi apuriar pen chingki ma, kosonsi lokhai nihai aphan aman pen itum kiru thai thek ma, lahai sitame ilitum, nanglitum chechini pon nangji, charli pon nangji. Lapen anparke ilitum jongsi kematha ajakong ave pulo tangte ilitum ke Kosonsi pini komat pisi andet ba pinang dokok pusitame kosonsi pinangso sitame kachemalai pon ma itum jongsi kematha ajakong ave pulotangte, ako kematha ajakong ave, abidi ave pulotangte itum kopi keklem pensi chopo ma, lasi korte ingjir atum nanglitum, lasi korte nanglitum ta, ilitum ta ili arta kavepin pen jongsi ilitum ta piso ke-en pulotangte ilitum ke angton isi. Jongsi ilitum jongsi piso endetlo pulotangte, itum ke osomar asong lilo, sarmar lo, lasi sarmar pulotangte ilitum pilo pute jongsi ilitum jongsi hem ave, mane hem ave, mane chojun ave ajat sitame ilitum chongdat chot amonit pulotangte, ansose itum arta ave pen kematha kepangcho nangji ta ilitum sungkrung po, jongsi arta ave pen pulotangte ilitum kematha ta komhek po, ilitum kachini ta komhek po, lasi arta ave pen piso en pulotangte penang an kachesak do korte atum, lasi. Sitame non penang an korte atum ke hem pen punon, ajat pen punon sita, ajahak korte atum ke ningje, neli pining ke exam ta fail detlo po, piso en rong po. Ajahak atum pathepo, hem ta majok ta ave, kam klem ma ave, ne piso en rong po. Ini jure ta levelo kam ta choklem lo, ne piso en rong po. Lahai kaningje atum ta dopik ba lason pen piso ke-en atum ta dopik. Exam fail pen piso endet ta. Ani hem kam klem ma ave po piso endet. Ani lason lason aning chepoi po piso endet ta, lahai ke arta kave, arta kedo pen piso en ke lagi neli. Nangtum aphan ne pudam kali, arta kave pen piso ke-en atum aphansi neli asa olam chethan. Lasi lason pulotangte, nangtum aphrang kevangji ma aphrang kopisi kevangji ma nangtum chemathathe pin pen piso en pulotangte kopisi manpo ma nangtum aphan. Ilitum arta kave pen jongsi piso en pulotangte ilitum obe pen neli kethan thakthak asonsi ilitum kematha sitame aklong leledetpo. Anpen ilitum ahok ilitum piso aphan chepangrengde, bai osomar aphan chepangrengde pusitame ilitum kaike amat kuno pa ke-ok ke itum arta kavedet, itum arta kavelang pen lahai kam kar, akam klemlo pulotangte itum non ma sardetpo lapen ilitum abidi ta avedetpo. Kopi pen keklemsi, kopi pen akam keklemsi ilitum emethang ahem amonit aphan chepangreng ma, emethang apok aphan chepangreng ma, ilitum kematha ajakong avedetpo. Lasi piso enji pusitame ahok piso enri aphan le piso ta en nangji, piso some ta en nangji, lasi itum pinso, actually pinso aphan specially ke piso ke-en arta ke lahenlo. Akekom nai pusita pinso atum pulotangte 21 kalite 22, 21 kalite 22 arta dovek nangji. Da bonsitame penang an kecharli muchot atum, kachini muchot atum ke piso en pusitame ningkan 25, ningkan 26 an pensi piso en. Pi apotlo nangli halaso apot nangtum mathadun, athe alangli kecharli ta do, lapen kachini, lapen ke aphu sitame kam pilo, alangli buji do, non ma piso enlo pulotangte mo aphrang lason lasonsi popo pu lahai alangli chini pensi kopinilo, la arta pen piso en. Lasi korte ingjir atum kachini kenangsot piso enji aphrang sitame, ba ning chepa-oipo piso endet lahai aphrang sitame ilitum sonsuri matha nangji. Piso enlo tangte ilitum aphan kopisi manji ma, kopisi cheplangji ma, lahai ilitum matha pame pensi piso sitame en nangji. Lasi korte ingjir atum nanglitum ning oidetri neli nangkethan alam, neli sitame penang an atum aphan thekdun longlo, penang an akorte atum aphan piso en ta aphrang ba arta komhek pen piso endet ta theklonglo, ba penang an ingjir atum aphan sitame kopine arta kechomhek pen penang dokok ta dolo. Lasi korte neli labangso alam nangtum aphan nangchethan nangkok athe ke lapu henlo, neli thekdun longlo armalo lagi, nelitum pachorpi vek malo alangli sitame arta kekomhek pen penang dokok ajoine asomar chepathe ahut ba osomar amahang pathek ahut sitame alangliphan bha kelang nolo de pini puji sitame alangli osomar kechengsi lang sitame pirthe along an ke pini dundetlo, amahang chiklang dundetlo. Lasi doctor atum halaso hospital along doctor atum kipu ta lasonlo, penang dodap, arta kekom pen penang dodap ke lason along ke kesiksak kechetong kok titi ba chetong nangkok titi ason dolo pusi alanglitum sitame than pachinilo. Lasi labangso alam neli ta nanglitum aphan nangchethan thule thotlo, itum chethan thule thot chenang pusi itum do-an sitame chini nang pusi. Neli sitame la sapsap alam sitame nanglitum aphan nangthan-ikdetlo, lasi ning oi korte lapen ingjir. Lasi tingederi nanglitum piso enji, penang doji, sitame arloso atum pute akekom nai sita, kekom nai lo, balan kedo nangji, arloso atum pu sitame ningkan ingkoi ra isi kepleng ansi kedo nangji, ma la-ansi kedo si kemeji. Do, jong hele do chingkhang pu sitame, jong hele penang dotong pu sitame, la-an arta kali aphi an sitame penang do nangji. Lapen nanglitum aphan neli penang donon pule ningkan ingkoi ra isi arta le lote penang donon pule neli nanglitum aphan nangkipu kali. Nanglitum jongsi penang do kachingkhang, penang do ketong pulo tangte, jong hele arta kom sitame 21 pima mate ningkan ingkoi ra isi an nanglitum arta chepado an aphisi nanglitum penang do sita pudalem. Laso alamthe ke lapen lo, ningkan ingkoi ra isi lapen aphrang aphrang ba ingkoi ra hini kethom phli lason lo pulo tangte nanglitum kematha sitame ingchochetpo. Kematha sitame ingchochetpo, hem rit kachobocheji, hem rit kedoji, lahai sitame ba home purti ajat le chiriji pu sitame kematha ingchochetpo. Lasi osomar chepathe ahut pu sitame ba osomar aphan kelang nang ajat pu sitame aso nanglitum kematha ingchochetpo lapen mesenpo. Lasi pinso atum aphan sitame thalo, pinso atum la arta ave pen piso enlo pulo tangte. Ha piso chevandetlo pulo tangte lake sarmar lo pulo tangte. Ilitum jongsi thang asakuri ta ave, thang ajob ta ave, thang service ta ave pulo tangte ilitum ke kuno pak pen loksi piso iso aphan chepangri nangpo. Lasi nangli mathatha, piso ke-endap si keme ma, ke-endapde si keme ma. Neli matha ateng ke pinso atum jong hele kom sitame ningkan ingkoi ra pho aphi ansi ke piso enji pu sitame en nangji. Ano pulo tangte ilitum kematha ajakong la dopo, ilitum keklem ajakong la dopo. Lasi korte ingjir atum nanglitum ning oi ri, neli lam ke lapu-ansi neli kangton pu-iklo, lasi. Nanglitum jongsi non ta neli channel aphan subscribe lang pute please subscribe kangtha lapen labangso alam aputhak komatne aphan kehingno kelong langno dak chokchedet pulo tangte nelitum aphan comment along nangtum ningpuphe alam nangtum aphan nangthannon. Nelitum asosi lam kejumi lapen lam keme nangtum aphan birta nangkepiverji aphansi nelitum aphan bor-ilo. Lasi jongsi labangso alam arjan alamthe chokvet lapen chokpet pulo tangte isi nangtum aphan akeme pulo tangte nangtum nangli jirpi nangli jirpo pen che-share iktha, nangli jirpi nangli jirpo aphan ta paklang iktha. Ba nanglitum hem kadokave aphan sitame chepaklang iktha. Athe neli lam chokpet pute chokche pulo tangte neliphan dislike tame pi tame neli ning oi-e lapen nelitum ning puphe alam sitame nelitum aphan nangthan-iknon. Nelitum asosi lam keme kethan ponji aphansi nelitum ta bor-ilo pama. Lasi pulo tangte korte ingjir neli lamthe la-ansi kangtonlo. Kardom, kurvangthu, choro-ik parlo.